Anjing ini tiba-tiba nabrak piring makanan pasangan ini terus langsung kabur bawa tas si cewek. Mereka langsung ngejar si anjing sambil bingung. Kok larinya kenceng banget? Ada apa ya? Tiba-tiba anjing itu berhenti dan ngejatuhin tasnya. Si cewek seneng tasnya balik tapi si cowok malah kaget pas lihat ke dalam selokan. Ternyata ada anak-anak anjing kecil yang kejebak di dalam. Si cowok langsung keluarin anak anjingnya satu persatu. Akhirnya mereka semua selamat deh. Tapi sayangnya nggak ada yang kasih like anjing pahlawan ini.